Bangladeshi push back. Push back, push back. Illegally migrant go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back. Omo Uttor Maharanipur Khwaini, oro chwng tini kaisa rally kotorma khlaikha. O rally ni kaisa no slogan, "One Tripura, One Voice, Bangladeshi push back." Omo kha chini slogan, o slogan no tini oro kwchakha. Tamni hingkha khe Tripura hao tabuk sal brum brum, tabuk din bad kwrwikha Bangladesh ni borok happaimani. Agini to hapsukano lokho lokho oro ton tongo. Kintu o illegal migrant no raida twi khaiwi tikhlainani bagwi Ministry of Home Affairs Central Government hoite je notification tikhlaijakha, kintu Tripura abo tabukbo karjokori khlaijakya. Tini BJP sasito rajyo, Gujarat-o nini wngkha khaikha, Gujarat-o aro action-o thangkha, tarpore nini Maharashtra action-o thangkha, Haryana action-o thangkha, Delhi action-o thangkha, nini Orissa action-o thangkha. Tripura rajyo khai tangwi tini khlaijakya. Tini Assam ni Mukhyamantri bwsawi sao, ani oro kono illegal migrant tong manglak, bini verification khainani bo sposto babe media bwskang phaisa phaio, lukuni bwskang phaisao. Chini oroni Mukhyamantri khai tangwi tini nirok, tangwi bo kok thaisa saya. Abong o central ni je notification phaimani pore o bini uchit tongmani, bini daitto tongmani je oro kaisa sorbodoliyo meeting khlainani tongmani. Ang tini o pandani bisingtwi, o rally ni bisingtwi ang sana naio mananiya Mukhyamantri no immediately o 30 din pungya songni swkangno kaisa sorbodoliyo boithok achugwi oroni illegal migrant rokno bahai khe naithok tikhlainani, verification bahai khainani, omorokno twi kokchap kaisa panda khaikha khai belaino kaham wngnai. Tate chwng oro Bharat borshoni jeta chini sarbobhumotto, jai nirapotta, obo kaisa secure wngnai. Hingkhe aboni bagwino chwng sanani naio je obilombe Tripura o bo o Gujarat ni hai, o Delhi ni hai, Maharashtra ni hai, Tripura bo illegal migrant wngkha jara phai tongnai borokno wngthun. Hingkhe oro ta kaisa chwng nukho, kwbangma elaka o colony tongo, Agartala o colony tongo, Agartala Sachin, Agartala nini hothat colony tongo, aro nini Dhakaiya colony tongo, aro nini Sri Lanka colony kotor kotor tang tongkha, tai nini lama kinar kinaro sorkari khas jaga o bosti tangwi tong tongo. O illegal migrant rokno birudde khe tini sorkar tangwi kok thaisa phano saya, tangwi nornani bebosta khaiya. Tangwi borok kok saya, chini oro duijon songsod tongo, chini oro MLA tongo, minister tongo, tangwi borok kok saya. Sutrang Tripura ki Bharat borshini ain choliya da? O kok tabuk lukurok bo swngo, ani nije bo swngmung ebong lukurok bo swngwi tongo. Miya ang jokhon live khaio, kwbangma question phaikha aboni bagwi. Khe sutrang chwng request khainai, jodi sorkar 30 din ni bisingo jodi kuno action o thangya hingkha khai, 30 din ni pore sara Tripura hortal suru wngna chengnani suru khainai. Tai chwng aphuru o je siring siring je rally obo tai tongnai, aphuru khai chwng matho nokhornai ebong hortal cholinai. Oro o Bangladeshi no to vote bank khaimani bagwi no tini je bibhinno rajnoitik ojama rok, neta rok tini siring siring tong ble na. Tini oro rajniti ni kok jodi sanani thangkha khe tini Congress siring siring, tini BJP siring siring, tini nini wngkha tamhinani bono CPIM borok bo siring siring, ebonki ancholik dol tini IPFT bo siring siring, ha? Chini Tipra Mothani hoito bo kaisa kusu jaga bisino babe tabuk choliwi tongo, tai onyono ancholik dol tongnai khe tangwi tini siring siring. Kwbangma neta YouTube o riwo, Tipraland sano, Greater Tipraland ni kok nok bisingo habwi sai tongo. Kintu tini illegal migrant, Bangladesh ni borok oboidho babe phaiwi nini ha segwi tongmani, nini manthai segwi tongmani, oboni bagwi tang kok saya. Tini Parbotto Chattogram, chini ADC chwngno khonyorwi rimani, Tiprasani jaga hinwi, tini Parbotto Chattogram ni borok phaiwi, aro habwi ST certificate tikhlai chini sujog subidano borok book khai tongkha. O kokrokno wansukna jora phaikha, aboni bagwi sao. Chwng party ni borok, party borok kok ya. Party kotor ya, jati si kotor hingkha khai, o jati ni flag no twi, national flag no twi, chwng matho ma nokhorlainai. Aboni bagwi ang jotono koyo, joto dol ni borok, neta, luku si swlamo, luku no aswk bosor neta swlam tuk, onek montri wngkha, onek MLA wngkha, chwng kwmai thangkha. Komorte, komorte, sekjamung, sekjamung, jono kwma baikha. Tabuk last, chini bwsa bwtwi busukno thinang tamo kwlang thanai, o proshno phai bwsa phaikha. Aboni bagwino chwng o illegal migrant ni against o kendra sorkarni jeta notification twino chwng sao borokno naitugwi tikhlaina nungtwi hinwi.